Hello guai, i dam tek hiam o? Hi na, tuni thuthang tuamtuamte, Zogam thuthang tuamtuamte, Chin State thuthang tuamtuamte gen ni na maw. Tawmtawm tai na kai kong kaih khop hi na, a video tawh zong lak pahpah ni na mete. Hi na, tu sung tenga i Chin State sunga gal kido a kikap cih taka kikap i CNDF le Hualngote, CDF Hualngote kikap cih takin kikap ina. Tun pen hiah CNDF ten pen zawh cih takang zo ina hi Ciau lam teng zong la to ina maw. Hi na, tak ciang ina hi Saibawt na leng uh CNDF, CDF, CNA te i lan na leng zong lakhia ina, CNDF te in a lan uh ong laih ina maw. Tuate khawh Saibawt na leng uh, a lan na leng uh ong laihna om ina. Falam thau tawi maw, CNDF te ina zan ni suak vem. Nitak lam ina nai 4 le a lang piam pawl ina Ciau, Tiau ngah kik uh ci ina hi online media pan a nang gen khia uh maw. Ina gate tunga CNF CC lan flag pen kilakhia hi cih thu zong gen thuah lai uh ina. Tak ciang na tu laitak ai le bel CNDF te i khut sungah Ciau om suak vem maw. Hi na, den mah a news a bel ai le hi CC, CNA ten pen hi CNDF te kap kik cih dan khawng zong thuthang om in maw. Tua bel kicianna tel lian keng ina. Tu ina hiah CNDF ten a lakna Ciau ina hi a gate khawng uh, a lan khawng uh a khelna hi na dan maw. Tua taka CNDF ten Saibawt a laih laih hi, lan khawng a laih laih dan hi. A lan. Mipui hi khawngaihthlak om a ni. Hi gal kidona hangin zong galtai mi tampi tak zong na om maw. Hi na. Gal kido cih pen mipi ten thuak mahmah maw. Amau gam sungah kido hi lo ina, khua sungah kido. Hi na galtai mi tampi zong hi India lamah maw, Mizoram lamah galtai mi tampi tak zong na om hi. Hi cina tu ta kha tung. Tlangau na sisi. Ya, tlangau, tlan tu. Se cei, se cei em. Tua hi i muh dan video hi na. Tak ciang ina hi news dang pai thuah lai lang. Hi CNDF le CDF Hualngote kikapna, kikal, amau kikal thu a pen hi news man lo ci di a. PDF Zoland in i hi Hualngote huh cih dan khat zong om in maw. A yang tua pen news man lo ci kici ina. Tua pen zong ka huh lohna uh. PDF le PDF Zoland te lam pan ina amau kikal a pen kihel kilkel lo hi ung maw. CNDF le CDF te Hualngote kikapna pen PDF Zoland pen kihel kilkel lo hi ci ina hi lai ah, PDF Zoland makaite khat in a genna hi maw, ngaikhawm ni maw. Hi July a ni 5 a ni a, tun tak hi dar 11 le, Burma dar 11 le a chanve a ni a, CDF Hualngo ram le CNO, CNDF te Tiau Khuamawi ah le Lianhna Khuathar ah le Rih Khuahlui ah te an inkap mek a ni a. Keini hi PDF Zoland Battalion 5 Mountain Eagle te kan ni. YouTuber te le media lam ina Zoland an tel ve tih dawt thu hmanga inchirhthehna kha a tak a live ngeiin kan tel loh zia kan rawn proof nghal bawk a ni. Heti hian a pui a pang, a te a lianin an inkap lai kan lo thlir mek a ni. Media lama le YouTuber ho te hnena an tel ve tia dawt hmanga boruak a punlun zawng le unau inkara inremna tichhe zawnga thudik lo thehdarh ṭhin te kha Zoland kan tel loh zia kan rawn tilang a ni e. Hiah Zoland makai te khat, ya, siapa i genna pen, hih CNDF le CDF kikapna pen ko Zoland te kihel lo hi ung. Laitung panin ah a kigen ahi zongin ah media tuamtuam panin ah a kiten, a kipost khia te pen thuman hi lo hi maw. Ko kitel, kihel kilkel lo hi ung ci-in ah a gen kikna hi maw. Hi na, hi a genna bang dan hi le bel kihel lo suak ve maw. Tak ciangin ah hiah bang thuthang om leuleu hiam cih leh hih Doctor Khin Tun in ah bang gen hiam cih leh, tulaitak CNDF le CDF Hualngo te kikapna hangin ah thu ngetsak ni maw. Hi na a zenzen in ah thusia lasia hong pai tohtoh a, ahih leh pen hih PDF Zoland in ah i sanggam CB te pen kipanpih a kihuh ding hi ci-in ah za a za pulakkhiatna hi maw. Kipangkhawm ding hi, ahi zongin ah sisan naisan luang a, tua banga gal le sa kibawl a thauvui thautang tawh kidona cih pen ki-ut masa lo hi ci-in ah, ya, Khin Tun siapa in ah a genna, Zoland makai pipa i genna hi na, ama genna zong ngai kik ni mete. Len laitakin ah Mualpi, SAC te siang ta. Mualpi lam zong SAC te om nawn lo maw. Hi Falam gam a om sanggam CNO, CNDF le Hualngo CDF te vai thungetna tawh phawk ni. In sisan naisan luang lo pen thei ding le kitottot a kul lo ding in ah Pasian a hoih pen gelsak nading in ah thu ngetsak ni in ah a kisam om zenzen le PDF Zoland in CB sanggamte tawh zaza kiding ding hi. Ahi hangin ah kipilvang takin a kiom ding a, a kisap zenzen le bel zaza kiding khawm ding hi ci zong a kigen hi hang ei. I thei le bel thauvui thautang bangmah bei lo ding, kitot aw lo a, thudam pen a daih theih ding le a diakdiak a leitang vai peuhmah i Zogam sungah bangmah zong i gam siang nai lo a, ka gam ci dan a leitang kituh ding khawng kuamah kipat het loh ding tua thupi mahmah hi. Hihte pen revolution man khit ciang limtak i kikup ding hi in ah, tua lo a, ut ut a daikai a gate khawng hong ziauziau cih khawng pen kidop huai mahmah hi cih zong kigen ni le lungdam mahmah ei. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ချင်းပြည်မြောက်ပိုင်း နောက်ဆုံး လှိုင်းပွဲမှာ နည်းလမ်းပေါင်းစုံအားဖြင့် ပါဝင်ပေးကြတဲ့သူအားလုံးကို အထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်း ကျွန်တော်အနေနဲ့ ခြုံပြီးတော့ ပြောလိုပါတယ်။ တစ်ဦးချင်း ကျေးဇူးတင်တဲ့စကားတော့ မပြောတော့ပါဘူး။ အားလုံးကို ခြုံပြီးတော့ ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ပြောလိုပါတယ်။ ခုန အဖွင့်မှာ ပြောထားသလိုမျိုး ကျွန်တော်တို့ ဒီ မော်လ်ပီရွာမှာရှိတဲ့ စကစ စခန်းတွေအကုန် ပြည်သူတွေရဲ့ ပံ့ပိုးမှုနဲ့အတူ ကျွန်တော်တို့ အောင်မြင်ပြီးပါပြီ။ ဒီအရာဟာ ပြည်သူ့အောင်ပွဲ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ဒီ ချင်းတော်လှန်ရေး လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ တချို့ပါတယ်လို့ပဲ ကျွန်တော် ပြောလိုပါတယ်။ PDF Zoland အပါအဝင်ပေါ့။ ဒီ ကျန်တဲ့အဖွဲ့တွေလည်း ပါပါတယ်။ ဒီအားလုံးရဲ့ ပြည်သူရဲ့ အောင်ပွဲဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ အရာကို ပြောလိုပါတယ်။ အထူး လက်ရှိအချိန်မှာ ဖလမ်းမြို့နယ်မှာ ဖြစ်နေတဲ့ ဒီ CNO CNDF နဲ့ ဟွာငို CDF အကြားမှာ ဖြစ်နေတဲ့ အရာအတွက် ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းပေးဖို့ လိုပါတယ်။ ဒီ အကြမ်းဖက်မှု violence တစ်ခုမှ မဖြစ်ဘဲနဲ့ အငြိမ်သာဆုံး ပြဿနာ ဖြေရှင်းနိုင်ဖို့ရန်အတွက် အားလုံး ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ကျန်တဲ့ နည်းလမ်းပေါင်းစုံအားဖြင့် ကြိုးစားဖို့ လိုပါမယ်။ ဒါ ညီအစ်ကိုရင်းတွေ ဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ ဒီ ငြိမ်းချမ်းတဲ့ နည်းလမ်းနဲ့ ဖြေရှင်းနိုင်ဖို့ ကြိုးစားကြဖို့ လိုပါမယ်။ အကယ်၍များ တစ်ခုခု မဖြစ်မနေ ထိပ်တိုက်တွေ့ဖို့ လိုလာတယ်ဆိုရင် မလိုလားအပ်တဲ့ အဖွဲ့တွေ ပူပေါင်းလာတယ်၊ ပြဿနာတွေ ဒီထက်ပိုကြီးလာတယ်ဆိုရင်တော့ PDF Zoland က ကျွန်တော်တို့ ချင်းညီနောင်တွေနဲ့အတူ မားမားမတ်မတ် 100 မှာ 100 ရပ်တည်မယ်ဆိုတဲ့အရာကိုလည်း ကျွန်တော် ကြိုပြီးတော့ ပြောလိုပါတယ်။ အခုချိန်မှာ PDF Zoland ZFU ကတော့ ဒီ policy အတိုင်း မြို့နယ်အလိုက်ဖြစ်ဖြစ် သူ့ရဲ့ အိမ်တွင်းရေးကို ကျွန်တော်တို့ မစွက်ဖက်ပါဘူး။ အမြဲတမ်း ဒီ အကောင်းဆုံး ဖြစ်လာနိုင်ဖို့ CB ရဲ့ statement အတိုင်း အကောင်းဆုံး ပြဿနာ ဖြေရှင်းနိုင်ဖို့ ဒီ အပြင်ကနေ အားပေးနေတဲ့ အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအတွက်ကြောင့်လည်း တခြားအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့လည်း တအားကို နမော်နမဲ့ မပါဝင်မိဖို့ အင်မတန်မှ အရေးကြီးပါတယ်။ ပါလာတယ်ဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ CB ကတော့ One Voice, One Policy, One Army ဖြစ်ဖို့ လမ်းကြောင်းမှာ သွားနေတဲ့ အချိန်ဖြစ်သည့်အားလျော်စွာ PDF Zoland ကတော့ အခုချိန်ထိ မပါပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ လိုအပ်ခဲ့သည် ဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့လည်း ရှိနေမှာဖြစ်ပါတယ်။ ညီအစ်ကိုတွေနဲ့အတူ 100 မှာ 100 ရပ်တည်သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအရာကိုတော့ ကျွန်တော် ကြိုပြောလိုပါတယ်။ ပြီးတော့ အထူးသဖြင့် ဒီ ချင်းပြည်မှာ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် အခုနောက်ပိုင်း ပြဿနာတွေ တစ်ခုပြီးတစ်ခု စကစ ထက်တောင် ပိုရှုပ်ရတဲ့ ပြဿနာတွေ ကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် မျိုးနွယ်စုအလိုက် ဖြစ်ဖြစ် နယ်မြေကို ကြေညာတယ်၊ ငါ့နယ်မြေ သူ့နယ်မြေ ဆိုပြီးတော့ နယ်နိမိတ်တွေနဲ့ တော်လှန်ရေးထက်ဆိုင် နယ်နိမိတ်တွေနဲ့ ဒီ တံခါးတွေ ခတ်ပြီးတော့ လုပ်ချင်တဲ့အရာက ကျွန်တော်တို့ တော်လှန်ရေးကို နှောင့်နှေးစေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအတွက်ကြောင့် တော်လှန်ရေးချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်ကို ချင်းပြည်သူတွေ အားလုံး ပိုင်ပါတယ်။ ငါ့နယ်နိမိတ် မင်းနယ်နိမိတ် ဆိုပြီး တအားကြီးကို လုပ်တယ်ဆိုရင်တော့ ဒါကတော့ ဒီထက်ပိုဆိုးတဲ့ ပြဿနာတွေ ဖြေရှင်းရတဲ့ အခြေအနေ ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။ ဒီအတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ တော်လှန်ရေးပဲ အဓိက အာရုံစိုက်ရအောင်၊ နယ်နိမိတ် စိုက်ထူတာတွေ ခွဲတာတွေ ကိုယ်ကြိုက်တဲ့နေရာတွေ လွန်ခဲ့တဲ့ နှစ်ပေါင်း 200 300 က 200 300 တော့ မဟုတ်ပါဘူး၊ လွန်ခဲ့တဲ့ နှစ်ပေါင်း 100 ကျော်က ဖြစ်တဲ့ ဟိုနယ်နိမိတ် ဒီနယ်နိမိတ်တွေ ခဏလေး မပြောကြသေးဖို့ လိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်ကို ချင်းပြည်သူတွေ အားလုံး ပိုင်ပါတယ်။ ပြီးရင် တော်လှန်ရေး ပြီးရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ အားလုံး စားပွဲဝိုင်းမှာ ဆွေးနွေးပြီးတော့ အဖြေရှာမယ့် အရာမျိုး ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါမျိုးကို အချိန်ရောက်တဲ့ အခါကျရင် သူ့အချိန် တန်တဲ့ အခါကျရင် ကျွန်တော်တို့ လုပ်ကြမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီမတိုင်ခင်မှာ နယ်နိမိတ် စိုက်ထူတာတွေ ဂိတ် ဖွင့်တာတွေ အဆမတန် ငွေကြေး ကောက်တာတွေ ဆိုတဲ့ အရာတွေက တော်လှန်ရေး မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါ ပြည်သူတွေပေါ်မှာ ဝန်ထုပ်ဝန်ပိုး ပိုပြီးတော့ လေးစေတဲ့ အရာတွေ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ရှောင်ရှား စေလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဘာတွေ လုပ်ရင် ပြဿနာ ဖြစ်လာနိုင်မလဲ၊ ဘယ်ဟာတွေ ရှောင်ရင် ငြိမ်းချမ်းမှု ရနိုင်မလဲ ဆိုတာ အားလုံး သိထားပြီးသားပါ။ အဲ့ဒါတွေကို မလိုက်နာဖို့ ဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ အတွင်း ကြားထဲမှာ တော်လှန်ရေးထက် ပိုရှုပ်ထွေးတဲ့ အရာတွေ ဖြစ်လာနိုင်မယ်။ CB ကတော့ CB policy အတိုင်း မြောက်ပိုင်းရော တောင်ပိုင်းရော အားလုံး တညီတညွတ်တည်း ရပ်တည်မှာ ဖြစ်ပါတယ် ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော် ပြောလိုပါတယ်။ အားလုံးကို ကျေးဇူး တင်ပါတယ် ခင်ဗျာ။ Tunah hian raltlan tam tak Khawmawi aṭang an rawn lut a, Khawmawi an tih Myanmar a ni a, an rawn kal nguah nguah a, darkar chanve hun an pe a, darkar chanve hnua rawn lut hman lo chu an kah chilh tawh dawn niin an sawi a ni, CNDF lamin. An lut muah muah mai. Tam tak an ni, tam tak. Immigration building chhungah khitah te hian an awm a. Sawtah nen. Piangte min an ziak thar zo le ni. Hei pawh, Zuali pawh, Zuali, bye bye. Mawi Zual. Hei pawh dam takin rawn tlan phei nik me. Tian kal rei, kal rei dawn lo a. Hei veng hnuai dinhmun in hriat chak avang khan ka rawn la lawk a, ka live thei si lo. Tiau lampang. Khawmawi ah, tunah hian Khawmawi ah a inkap mek tawh a, rawn tawlh thla zel a, Khawmawi mipuite a rawn tlan chhe nasa hle tawh a hei. Tun khawi lai nge an thlen? Tun hi maw, hemi heti lai kong ang lo hian awm. Mapi kawmthlang zu dawr hi la khan. Tunah hian a hrethiam tan te chuan Mapi Zokhawthar Khawmawi Mapi i thau deuh hausa deuh te in bul ah khan a ni. A inkah tawh ni. Falam ho. Falam lampang ho hi tunah hian check gate lam a rawn thleng thla tawh a ni. Lehlam check gate, immigration check gate. Burma lam, Myanmar lam, immigration check gate a rawn thleng thla tawh a ni. Falam lam ho hi. Tihian Khawmawi chu an la chu a ni deuh der mai, tanpuitu Hualngo lampang hian tanpuitu an chahten lo la thleng si lo a, an la chu ni deuh der mai a. Khawmawi mipuite an rawn lut phei zut zut a, an rawn tlan phei a, an mangang khawp a, an lainat awm khawp mai. Hei, kan dinhmun chu ni hei hi. An buai khawp mai. Mihring bawk an tam liai liai a, gate ah. Tam tak kan ni, Lalengkawl te pawh lo kal ve ni maw? E, khai, khai. Hei, ka pu te pawh buai hmel khawp mai. A rawn ral tlan. A rawn phei mek a, ni dia nunau ho. A rawn phei mek. I kawmthlang te pen tan. Gate chu hei, gate chu hei ni mai, gate dinhmun chu. In hmuh chak deuh gate dinhmun chu hei nia. Hei lo te ka lang a. A sawn a rawn tlan phei mek a ni maw? Hei lai Tiau gate chu kan buai liai liai a ni e. Saw lai sawn hming an ziak lut a. Police ten ni ka ring hming an ziak lut a. Hei a chhehvel chu kan buai liai liai a ni mai. Ni deuh a awm lo. Mihring kan tam khawp mai. A rawn kal mek. Zo ni, kan dinhmun chu. Kalai immigration check post ah sawn an rawn lut thar apiang te min an ziak thar zel a ni. Hei pawh, Zuali pawh, Zuali, bye bye. Mawi Zual. Hei pawh dam takin rawn tlan phei nik mai. Tian kal rei dawn lo a. Hei veng hnuai dinhmun inhriat chak avang khan ka rawn la lawk a, ka live thei si lo a tah chuan. Signal a si deuh hlek a. Hei hi ni mai. Chuanin tute mawni hei. Samari mi ṭha hna kan thawk lawk anga, veng sang kal ngai te kan phur la ngai tute mawni nau ke kal thei lo te ning chuan kan thawk ngai aw, nakin dah hei ka rawn post dawn a, i lo en dawn nia. Tunah i rawn tlan chiah nge, hma khan engtin nge i rawn tlan chiah. Maw sir, den rau. Den rau maw. Kan in sirah. Mate, khat. Sirah sibai nge maw? Sibai nge chaw. Sibai nge. Sibai nge. Tlawm ti theih nang an hmeh a, hei lai chu an la a hei. Chanchin kan hre ve lo a. CNDF in an la a, mahse zan lamah hian rawn thawn loh vang a ni. Hei lai gate hi CNDF in an la tawh tihna maw? Aw. Dik a nih chu kan hriat dan kha, saw laia Ṭiau gate saw CNDF in an la tawh, an thawn a nih chu. Maw rawh, ma daih, tikhan lo huan rawh. Aw, live chu kan thaw tawh tho a.